verka hjá mér. Músík líka. Og röddin í mér, heyrist hún? Ég lifandi, ég dauður? Þetta hátalarna hjá mér, það Sigurður, ok, þetta virðist virka hjá sumum. Það hérna, setji ég hérna á hátalarna, apply. Þá það komið hér. Það voðalega lágt. Þetta mun betra í headphones. Komdu hérna, Fríða, séðu. Hérna það sem ég að senda út, þú veist, hérna í hérna teka stúdíó mót, sjá. Þá komið svona brotin upp mynd, sjá. Ef þú ert alveg kjör og bíður, ef þú hreyfið ekki, þá verður þú heil. En ef þú hreyfið þig, þá brotar þú. Þú verður að vera alveg kjör. Svo getum við farið hérna. Við getum farið hérna í Maxið. Tökum þetta inn í burtu. Sjá, hvað er í glugginn okkar? Hérna, þessi hér. Og svo skulum við smækka brotin. Hvað gerir það? Gerir þið svona, séð það. Þetta eru brotin. Gerir þið svona minni. Æ, sérðu Baldur? Já. Svo skulum við sitta á eitthvað annað. Við skulum sitta á hérna að prófa hérna kannski bara distortet séð svona. Kanntu höra þetta þessa? Ég að hlusta, ég að búið til músíkina líka. Sjáðu þetta, það þetta ekki svolítið skrítið.
So now I'm live streaming from the magical place of Snæfellsnes. Yesterday it was raining all day, so it's especially pleasurable to sit outside today when there is no rain. How are you?
hennar. Ég er að búa til hana líka. Ég veit ekki hvað maður á að halda áfram lengi. Þetta 15 mínútur. Kannski svona passlegt. Þess að skipta yfir í aðra típa músík. Það er allavega gert það. Og meðan maður ekki reyna eða einn nagla. Líkkistu nagla. Maður alltaf að finna einhverja leið til þess að stytta á sig lífið. Og það er þessum gluggum hérna generative loops. Já, það nú kannski bara að nú opna eitthvað nýtt hérna eins og morning has broken. Hver kannast ekki við það? Morning has broken, da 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 da. Svo skulum við aðeins breyta því. Kemur núna smá tilraunakenndri útgáfu. Það má náttúrulega ekki nota eitthvað svona höfundaréttarlag. Þannig að ef maður klippir það í sundur og saman þá allt í lagi. Og það er spýtt að í þessu vídeói hérna. Nú þetta Morning has broken. Það er þetta Evening has broken. Evening has broken. Nýtt lag handa grunn. Evening has broken. Dum, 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 dum. Ég gæst að vita það.
annað lag. Það var hérna. Here comes the sun. Hvernig væri það? Það passar ágætlega við hérna. Here comes the sun. Og nú byrjar það. Skulum við aðeins fá hérna smá byrjun að því. Boom!
þetta kannski inn einhverja fleiri sprengju. Minka aðeins þetta hérna zoomið hérna á þessu svona hérna betur og setja þetta kannski að tjekka rækta multi zooma svolítið inn hérna, svona já þetta er skemmtilegt líka hérna. Þetta er svo generatíft maður. Ok. Perfect day. Af hverju kemur ekki upp hérna? Þannig svo, auto, toggle, bang. Og ég sem ekki þess að play. Já, oh, ok, nú kemur the perfect day. Hver kannast ekki við það? Just a perfect day. Just a perfect day. Drink sangria. Let